sam školovala. Nice. Jesi vidjela kako je to jednostavno? Hej, sine, otpao ti vrata. O, to je normalno kod ovi novi auta. Are you sure about that? Bože, kod njega je normalno i da mu mozak otpadne. Kuku, sine, kako mi je ledeno, te svoje mamu palo to grijanje u Golfu. Puši, jel ti mati? Ma slabo to puše iz svoga Golfa. Oh my God! What is that? Nice. Pušel ti sad, mamice? Sine, ostaćemo bez goriva. Sad će matu sud pun rezervar. Okay. Nice. Jel vidiš, mati, kako ja sipam gorivo? Kako sam lijepa, Bože moj dragi. Sine, nešto ti gori pod ovaj. Pa to sam ja, mati, uključio podno grijanje. Pa kako podno grijanje? Podno grijanje, mati. Ja, voi trovate mai. Sine, ne mam svoj ovaj ajvar otvorio, ja ne mogu. Kako si ti, žena, dosadna? Daj vam. A šta što, sine moj dragi? Otvor taj var. Šta radiš to, luđači jadan? Pa što, mati? Otvoram ajvar. Evo ga, mato, otvoren. Ma samo malo, mama, kvrcam gepek da otvori. Samo malo, mama. Wait a minute. Who are you? A gdje šubrdo, dalje puta nema. Stani, kućko! Probit će cvaja tunel! Tako jedna luđaš, ne radi šta hoćeš, ja ode. Hajde, cvaja, hajde! Ovo ti je što ne slušaš mamicu ti tvoju! Gori da Bog da! Gori, đubre jedno, gori! Ovdje se pretplatite na moj kanal, a ovdje klikate da pogledate pjesmu od mog rođenog brata Sadika. Pjesma, sine, razvaljiva podove od Golfa, izbaciva pur pjenu.